Thik yate na, etu pani rasta osor te. Yate aro nest ekta etu ase. Etu moi dikhai dibo anda kiman ase. Enika ase. Anda charta ase. Eman cute na. Enika ase, anda tu charta ase. Nest bi eman bhal jaga te banai kena ase de. Thik etu luka jaga te na. Enika ase, rasta tu etu ase, etu la osor te ase. Etu ase. Hoile bi enika rakhi dibo, ajikali tu na. Nest bishi pai hoile bi, eni nalobo lage, enika rakhi. Sabi, cicada khunde ase de. Dikhai dibo yate ekta. Yate ekta pai kena ase. Sabi, etu paise de. Etu na, bishi taste ase de actually. Enika ase. Aro sabi, chanda yate bi ekta notun ase. Enika khunde ase de. Dikhai dibo aro etu bi. Yate ase chanda hoile bi. Khuri la root bishi ase. This year la ase, nohole chanda. Yate bi chanda ekta paise. Hoile root pra bishi disturb ase sabi. Chanda na, etu ase. Ulai kena dikhai dibo aro. Etu ulai ase hoile bi olop diktar jaga te bohi ase. Etu bohi ase tu. Utu. Hoile ulabole diktar hobo. Ulai ase, ulai ase. Ulai ase. Ulai ase na? Yes, sabi. Duita paise. Aro sabi yate bi ekta ase chanda na. Etu ase chanda. Duita tinta ase hoile chanda ektai fresh ase. Utu. Etu e. Tinta ase hoile chanda ektai fresh ase. Utu. Etu e. Aro chiria la nest ekta etu ase. Chanda etu alak ase koa. Etu sob bon kuri kena ase na. Chanda yate pra ase. Anda kiman ase moi dikhabole try kuru. Anda duita ase tu. Duita ase hoile bi enika rakhi dibo. Ekdum luka jaga. Pathor te yate enika ase koa. Enika rakhi dibo. Ulaise etu. Tinta paise. Tai la chanda fresh thakishe koile tate ase. Aro chanda olop letera thakishe koile etu tu purana la ase. Yate bi ekta ulaise. Bishi diktar jaga te ase na. Roots thakia para. Eneka nohoishe de etu toh. Diktar hobo. Wah, ulai loise hoile bi. Etu tu olop kiba hoise, biya hoise de. Nohoishe de etu toh. Diktar hobo. Wah, ulai loise hoile bi. Etu tu olop kiba hoise, biya hoise de. Sabi. Chanda enka bisari de tai la na. Pharwa para enka mati enka phelaise koile. Etu chanda dikhi jabo. Paise. Oh, ulabi. Etu ekta paise. Etu tu osor te ase tu. Abo solo. Ulai loise na etu bi. Etu ulai loise duita bi. Etu tu osor te ase tu. Ulai loise na etu bi. Etu ulai loise duita bi. Yate ekta khundi ase aru yate ekta. Ekta paise yate bi. Kunba tu osor te ase hoise. Fresh sap ase, 10, 10. Ani tate ase, tate. Balance change chulin ba kum hobo. Chulu shule kile pe ya. Khula le, ba dangor ase de etu. Khule main condition e. Etu ki ase ta? Iman dangor, oh, jo. Sabole bi bhoi khai ba. Che. Iman dangor tu ki ase? Sabole bi body bi etu tu lamba ase tu. Sai. Etu ki? Etu ki ase ta? Bhoi khai koi sabole bi. Sabi na. Che. Bon kuri na ase aru. Diamond photo ase, sabi. Baba re ba. Chanda bishi ase tu. Ekta etu osor te ase. Etu ulai loise ekta. Oh, etu na. Ba, chanda eman bhora hoye. Ulai loise. Ulai loise. Pai loise etu. Sai, by chance apni khan na khundi bole mon ase koile, etu la khuri, etu la khuri, etu la khuri toh apni khan jani thakibo. Etu la khuri thaka jaga te khundi de bishi pai, etu la khuri thaka jaga te na, etu khan la khuri. Tu etu nishina te khundi bi enka hoise koile kot kot te pabo, bosti te hoile bi na. Paise tu, Dangor ase etu. Ba, olai loise na. Usor te thakise tu etu. Ase. Thik usor te ase na etu. Na etu. Yate bi ekta boa ase. Ula napare. Oh, ulai loise tu. Oh, ulai loise tu. Paise na? Acha. Wah, double. Chanda tu ase. Etu ulai ase. Tate paise koise moi dikho. Wah, fresh. Fresh. Acha. Tare na ete paise. Eneka thake tu. Yate ekta osor te ase de. Kunba tu osor te thake ne. Hoile kunba tu olop dur te thake. Dikhai dibo. Etu paise de, paise. Dangor na? Dangor ase ekta. Etu paise de, paise. Dangor na? Dangor ase ekta. Paise. Dangor ase ta. Khuri ase de, etu bi ase de. Acha. Wow. Etu bi osor te ase na? Acha. Wah, etu chotu eman chotu. Chotu jat. Olop pa nai. Ini jati tu ase la. Kunba tu jati chotu la thaki de. Sabi, jaga tu enka ase. De. Mur se kusi ta tita. Paise. Wah. Wah, eman bhal. Sabi, pani gira shuru hoise. Phone te nai dikhi hoile bi na. Pani gira shuru hoise. Etu ase de. Enka bohi thake tu. Ulai kene. Wah. Dangor ase. Oh, tate ekta paise naki? Paise. Acha, ulai na. Ki boy? Acha. Hoi. Oh, dangor ase tu. Hoi. Okay. Hoi. Acha. Hoi, hoi. Oh, dangor ase tu. Wah. Dangor man. Changta eman bishi ase tu sai. Etu bahar te na, mati etu patla phelaise koile, enika tai la changta dikhi jai. Oh, yate paise de. Oh. Yate bi boise. Oh, eman bhal. Biji na the. Sabi kunba tu etu bi khai de. Enika ase. Aru tai la tat tu kamurise koile thik bikhai de. Ei chari dibo. Enika rakhi dibo etu tu. Tinta jaga te ase tu yate. Oh, ekta tu ulai loise, dangor ase etu. Oh, etu bi ulai loise na. Aru yate bi ase. Yate bi duita ase. Chanda etu na. Etu duita te bi ase. Etu ulai loise de. Sabi gooseberry. Hat bi letera hoise. Kiba mati khan bishi chua khan. Giri ase. Sabi nai, ajikali eman taste ase de gooseberry na. Taila ghas duita ase de. Khatam hoise opor te ekta duita ase hoile bi na. Bishi taste ase etu. Bhal ase. Pani bi phota ase ajikali. Sabi, etu tu dangor ase tu. Eman paise moikhan na. Tu kiman thakibo count kuri kena dikhabo. 50. 105. 105 ase de yate. Etu paise. Sabi, etu na, boil kuri kena, enika first tu boil kuri kena pani phelai dibo lage, aru etu enika half half kuri kena, enika kuri kena fry kuribo. Etu kunba huti thake na, etu kinka banabo, etu bi dikhai dibo koise etu. Ekdum simple pra, eku items nathakile bi simple pra bana la etu bi dikhai dibo. Aru yate tu na, etu tu ekdum simple lasun aru tomato mix kurina ase de. Tomato adua tai khan tinjon na. Tu ekdum simple enkai banabo. Tu eku kiba nai, banabole tu asani ase ekdum. Enkai banabi aru enkai fry kuri kuri thaki kena. Chile aru thaki tu. Enika banai chile. Enika ase. Bhal para banai dise.